Abu Ammar Jununi ne diya ye paigaam, Rohingya naujawan, tumhare. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí uggwá onorar bái Oki Mong, RRI TV News or torfóttun aijja arekbar házir óiyi. Aijja 19 tarík, 8 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagir torfóttun becádiya Rohingya koumor uore din bodin rep zulum gorí adde inor dua. Ar military torfóttun wafes Mog bagire din bodin hámela gorédde inor dua. Ar íngilla din niki UN or Human Rights or Council or zimmadar torfóttun Rohingyar babote íngilla Borma loiyóre hotábattára solai zadde inor dua. Ar íngilla Bangladecor Prime Minister Doctor Yunus or dormiyanor modde dua. Ar íngilla diba Malaysiar Prime Minister ICC zimma adai mumikka adai goríbo de héçe bútore Rohingya koumor 8 lak Rohingyar babote Rohingyare Borma modde íngilla repatriation or gorí faribólla buliyóre, ham gorí zaibolla buliyóre, híngilla kucíc gorédde inor dua. Ar yar baade foilla sátor modde Mog bagir torfóttun Arkanor bútore becádiya Rohingya koumor uore din bodin híngilla border modde becá beci auto fire di diyóre manúic ókkol híngilla házar házar manúic border gujja modde mora lac ókkol baade híngilla bac uçédde ar híngilla becá beci manúic ókkol híngilla mari félaiyé de yíanor yó fura sáfut ókkol híngilla duniyair international or modde uiththé de report ó yíanor yó sáf gorí zana giyé. Mumikka híngilla Mog bagir torfóttu zodi becádiya Rohingya koumor uore din bodin hámela ókkol gorí aiyér, ar yar baade híngilla Mog bagiye ziyán niki híngilla Ferampuru ekkán zaga yíanor modde kissú Rohingya ókkolor uore din bodin ehón becá beci híngilla Mog bagilla buliyóre thes ókkol tula forer, ar híngilla hár ekkán zagar modde ze manúic asé, ínottún híngilla Mog bagilla thes tula forer, hána fina soilor bossá ókkol kina forer buli hoiyóre, híngilla farar raika ókkolore húciyari diyé de, ar híngilla thiañ foicá, híngilla 4000 lak kuthi thiañ Mog bagire, híngilla zodi no dedde ói tákile, farattún manúic becá beci Rohingyare neli zaibólla buliyóre Mog bagir torfóttun order goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar yar baade mumikka Mog bagir torfóttu military loiyóre hámela gorí zaibólla buliyóre doromoro zobordos mojbutor sáte híngilla Mog bagiye wafes military loi lorai goríbolla ítara furafur toiyari goilleyó kintu uottú Bormar military ye híngilla uottú lorai gorónor zoriya becá beci navy ókkol loiyóre, missile ókkol, jet plane loiyóre, uottú fanir laine, háñçar laine, becá beci military torfóttun lorai gorí zaibo buli híngilla Mog bagire hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar yar baade híngilla military torfóttun wafes híngilla Arkanor modde decóre kobza goríbolla buli mumikka becá beci kucíc goilleyó Mog bagir torfóttun Arkanor modde military re hókumot goittó no dibó buli hoiyóre diba Mog bagir Thwe Min Aung asé, ítar torfóttun zuab diyé de yíanor yó zana giyé. Military torfóttu hoódde zingilla óibo goi, añárar torfóttun híngilla lorai zari tákiyum, kintu añárar torfóttun becá beci lorai gorár mumikka aró bolte ki becádiyar bairé zaiyum, kintu búçor modde añárattú mojbutor sáte híngilla bút gorí za foribó buli hoiyóre, zibá niki Bormar president Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé de yíanor yó sáf gorí zana giyé. Ar aijja híngilla Mondur border or modde becá beci Rohingya ókkol Bangladecor modde faraibólla buliyóre zin niki agiyói de asé, ínore aijja híngilla 30 family manúicore Mog bagir torfóttun alada sira gorí loi zai baade híngilla ziyán niki híngilla ekkán Baluhálir uggwá gudar faror modde manúic ínore zasé buá garaiyé, buá garai baade hítarare 6 gónta foijjonto goromor modde síñat diyé, síñat donor fore héngilla becadiyar héngilla 12ta bade héngilla zin niki manúic ín beggúnore héngilla guli gorí mari félaiyé de, héngilla uggwá héçe bútore uggwá manúic baiccé de, héntu uggwá báiye Ruáingaye añár hañsé becá-becí ferecanir sáte zahér goijjé, kintu kiyólla e hoilé Mog bagir torfóttun ítara thiañ foicá di no farer, ar ítara Bangladecór modé héngilla asanor sáte far gorai no farer. Yíanolla buli hítarar torfóttun Ruáingare nattafaki zulum ottesar goríyoré becá bicí héngilla Ruáingare mari féledde, yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar Busidongottú dua Mondúttu becá bicí Mogfara ziín asé, iínor modé becá bicí milithérir torfóttun beca diyar uottún hámla gorédde, yíanolla buliyoré héngilla 3502 femili, héngilla Mog biín ziín niki fablik asé, ítarar torfóttun Bangladecór Bandorbonor modé aijja wafes faraiyé dé, yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla becá bicí Mogor fablik ókkol, Ruáinga ókkol zingilla gaththí buska loiyoré héngilla zai zulumor tolottún héngilla Mog ziín niki Musolman Bangladecót zan basaibólla wafes aigil goi dé asé, héngilla thaimor modé aijja foijjonto Mog ókkol becá bicí héngilla gaththí buska loiyoré mura mura héngilla Bandorbonor modé Bangladecór kúle aigiyé hoódde yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Muúmikká héngilla beca diyal muúmikká Arkanor bútore larái zari táke dói tákile Ruáingattú decór modé wafes fíri zaite becá bicí muckil óibo dé yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla milithérir torfóttu muúmikká búçor modé ar ziti faribólla buliyoré ar héngilla becá bicí ham ókkol gorér. Ar héngilla ziín niki héngilla milithérir ofisar nomaindare hámaha búçor modé tíya goráibolla buliyoré ar ham ibá zoldittú zoldi mozbutor sáte zari, larái ibá zari táibo buli hoiyóre milithérir nomaindar ekzone ofisiyalottú hoiyé dé yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín niki héngilla Bangladecór modé zibá niki héngilla UN Security Councilor nomaindare beca diya Ruáinga koum loiyoré ar héngilla Ruáingare hámic kom fúañti tákiyoré din bodin zulum ottisar gorédde dé iínoré, iínor bodola ókkol héngilla duniyair modé kes ókkol tulibólla buliyoré, kes baníbolla buliyoré UN Security nomaindar ekzon kemor bútore visit goríbo, ar héçe bútore becá bicí Ruáingar malumat, Ruáingare Mog bagi ókkole zulum goijjé dé 2024or modé lotiyóre, ar 2017 salor modé Bormar hókumote zulum goijjé dé, iínor malumat aró matta wafes Ruáingar bútottun ziín niki héngilla activist ókkol uiththé dé asé, ar héngilla Ruáinga dhaidhor murubbi ókkol loiyoré yó íbar torfóttun dol óiyoré beca diya tará riport ókkol héngilla Mog bagilla buliyoré aró matta wafes ibá ebbaror modé héngilla Bormar zibá niki tuemenai asé, ar héngilla milithéri loi duiyar tarálla buliyoré yó becá bicí héngilla UN Security Councilor nomaindaror héngilla Argentina kuthót uddá Geneva modé héngilla tarálla buliyoré warrant gorí kes ókkol aró matta mozbutor sáte tuli banaibólla buliyoré Ruáinga rifujir kemor bútore hál háliyo saibólla buli íbar torfóttun visit goríbo dé yíanoré yó zanai giyé. Ar héngilla ziín niki Bangladecór hókumotor zibá Dhaktor Yunus asé, ibár torfóttun ar héngilla muúmikká beca diyar héngilla 2025 Ogostor modé héngilla beca diyar ziín niki Ruáinga ókkolore héngilla 10,000 sim ókkol ziín dibo, iínoré zasé héngilla íbar torfóttu hádiya hísafe ziín niki héngilla tará activist, leader, dhoóñr manúic ókkol asé, ze tará niki héngilla manúic saiyóre héngilla ofisiyali ar héngilla tará sim ókkol mozbutor sáte bebár gorí fare dé héngilla manúic sai baade tará ziín niki ham ókkol gorí, ar héngilla manúic ókkolore héngilla sai saiyóre héngilla híbar torfóttun kissú kissú manúic ókkolore héngilla 10,000 sim ókkol íbar torfóttun hádiya hísafe diya zaibo. Ar yar baade ziín niki héngilla kemor bútore héngilla ziín niki rifujir kemor modé ze tará niki smart card faiyé dé asé, hítarare héngilla sim ókkol bebár gorí faribólla bóliyoré cúzuk ekkán gorí dibo bóli Dhaktor Yunusor ofíciyali nomaindare hoiyé dé yíanoré sáf gorí zanai giyé. Ar sim ín hongil óile dibo dé Bangladecór modé zibá niki ID card ódde smart card loiyoré héngilla ar sim ókkol loi fare. Ar héngilla sistem loiyoré zattú niki UNor card asé, híte héngilla sim ókkol híyaiyó UNor card sára héngilla sim bisa nozaibó. Ar héngilla UN card zattú asé, hítare UN card loiyóre, sóbi só loiyóre, ítar fingar uddá loiyóre só, héngilla sim hítare diya zaibou buli, héngilla Dhaktor Yunusor UN ofisor nomaindar ekzone hoiyé dé yíanore yó saf gorí zanai giyé. Ar íbaye héngilla din niki ar Malaysiar Prime Minister loiyóre, ar héngilla din niki héngilla Borma loiyóre ham goríyóre, ar héngilla 8 lak manúic héngilla repatriation gorí faribólla buliyóre, muúmikká héngilla ham ókkol gorí zaibou buli hoiyé, ar héngilla hítarar torfóttu Bormar uddú ar héngilla saf diyóre, ar héngilla din niki Rohingya ókkol din bodin Arkanor bútore tákite muckil ói giyé goi, ar hítarare joldittú joldi héngilla Bangladecor torfóttun héngilla diba Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor loi, ar héngilla wafe decor modé represent goríbolla buliyóre ham ókkol gorá forer. Ar din niki Rohingya kemor bútore fañsúa lidar banaiyé dé hítarar uddúa loiyóre, ar héngilla miliyóre, ar héngilla hon torika loiyóre Rohingya ókkolore loizaibou, ar héngilla hon torika loiyóre tarare hefazot hísafe tara hongilla haré gosáibou dé, ar haré dibou dé, Rohingyare hone gosí loibou dé, yíanore yó hítarar torfóttun tuli hotá ókkol tuli aníbou dé, yíanore yó saf gorí zanai giyé. Ar héngilla becá becí Dhaktor Yunusor hókumot, BNPr hókumotor torfóttun héngilla Rohingyare mozbutor sáte decor modé wafes tarár hók loi, tarár rait loiyóre decor modé héngilla de fathai fare dé héngilla añára hókumotor torfóttun mozbutor sáte UN uddúa só miliyóre Bormare saf diyóre héngilla duniyar uddúa miliyóre ham joldittú joldi gorí zaiyum buli hoiyóre hítara BNPr hókumotor nomaindar ekzone héngilla ofisor modé leikké dé yíanore yó saf gorí zanai giyé. Aró héngilla Bangladecor zibá niki Hefazoti Islam zibá lidar asé, íbar torfóttu zedún niki Rohingya ókkol ar din niki dhahait ókkol, kidnap ókkol gorér, ar sontaras ókkol din gorér, ar héngilla dhahait manúic ókkol dóri dóri thiañ foicá gunári lodde, íinore joldittú joldi bondó goríbolla buliyóre héngilla kemor bútore hókumotor hañsé dorhás goijjé. Ar dine niki héngilla criminal ar héngilla ar fuaindóre kidnap gorér, e dhahait íinore becadi ar héngilla tarare dóriyóre action loibolla buliyóre Bangladecor hókumotor hañsé zibá niki Hefazoti Islamor lidar zimmadare héngilla hoiyé dé yíanore yó ítara Twitter account or modé lekíyore dorhás goijjé dé yíanore saf gorí zanai giyé. Muúmikká héngilla zibá niki Bormar embassy zibá héngilla Amerikanor uddúa ar héngilla Australiar ar zibá niki Bangladecor asé dé embassy íbar uddúa só miliyóre tarár dormiyanor modé Bormare saf diyóre ar héngilla Bormar hókumotore héngilla ICC tuli hítarare furafur sáza di zaibolla buliyóre joldittú joldi Rohingyare decor modé de fathaibolla buli, joldittú joldi ham goríbolla buli tará dorhás goijjé dé yíanore yó saf gorí zanai giyé. Añárar aijjar añárar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó dé yíanolla becá becí cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba, ar uggúa fúniyóre ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.